baliak, mah. Pas mana, Pak? Basorok kito di siko, Pak. Tu sia lo tu? Weh, pakai amplop bagai. Tu kalau ndak salah den tu, tu timses tu mah. Tu amplop timses tu mah. Ko bagarah-garah Malintang ko, ko mah. Lah sapakat nyo jo laki den. Ko iyo ko mah. Kecekan ka laki den ko ndak namuah carito mode ko, ko do batele-tele ko mah Malintang ko, ko mah. Ilah, den curi, den cari laki den tu. Caliak lah yo, awas. Lah sampai pasar, Pak, ah. Awak baliak lai, Pak, ah. Ah, iyo, tarimo kasih, Lik, ah. Iyo, Pak. Ah, mudah-mudahan berkah, Lik, ah. Iyo, Pak. Ah, iyolah. Iyo, Pak. Pak, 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 baliak, Pak. Iyo, Pak. Dari ma ko sasak angok manga? Beko lah latak kain tu dulu, ah. Iyo, manga? Kini nampak Malintang tadi dah baduo. Bantuak e gagah bana, bantuak e timses mah dah. Pakai-pakai amplop dah. Eh, Malintang pakai amplop? Iyo, manarimo amplop e nampak dek Yeni tadi dah. Malintang pakai amplop? Dah, ha. Eh, dah. Dah serius ini dah. Baa carito? Malintang ko pakai amplop? Iyo, indak, maksudnyo inyo manarimo amplop. Ha. Baa carito? Inyo nan malarang salamo ko main amplop pakai pitih sia nan ka diusuang. Inyo nan malarang, kini inyo lo main amplop. Itu manga udah marang-arang ka ini. Iyo, itulah dah, den berang ka inyo tu mah, cuma dek paneh den ka inyo tu bangko. Jadi Malintang ko main amplop. Di iyo nyo main amplop dah, manarimo amplop tadi dah. Di ko baa carito? Iko mambiak karajo Malintang ko, iyo, itu dah. Inyo nan malarang. Basuo sia nan ka diusuang ndak bisa money politik, ndak bisa main amplop. Kini inyo lo nan main amplop. Iyo, udah, manarimo amplop. Kalau iyo baitu, awak main amplop lo. Main amplop, Wak. Awak main amplop lo, tanang se lah. Ba, lai do amplop lah. Amplop banyak, pitih dari urang yang awak usuang kan. Oh, iyo. Amplop banyak, tinggal mambali se lah. Itu namuah lah dah. Yo. Lamo Malintang ko, ko tu. Yo, pai lah, kau pulang lo tu, awak tu. Dah, salah-salah nampak kain ko beko dah, ha. Ko hari lah malam ko mah, ini apo lu deh? Kau manyuruah kah? Iyo, manyuruah, nang malu ini lai. Ko laki kah, ko nak budak kah, ko laki? Saketek ko badak ini lah, apo ko labiah, ha. Ini, pasang apo lu, badak lu dah. Pakai kain ni dah. Awak ni suruah paja banyak. Awak model ko karajo Malintang ko. Ndak namuah den bagian-bagian lo amplop, banyak amplop den pado inyo lai. Picayo lah nan den usuang ko urang bapitih ko mah. Picayo lah Malintang, kalau jo den balawanan den bagian-bagian amplop ko. Pampalu di lapau salapau tu den bagian-bagian tu. Ndak tahu lo Malintang sia ambo. Ni ambo dah. Ko bini ambo. Iyo, baok. Ko pitih ko. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, saudara Umi. Ah, ko iyo. Mak. Minum, minum, pesan minum. Pesan minum. Pasti ko, Mak? Oi, mari dah kau. Pesan minum, Mak. Jangan ngangak-ngangak, urang rami, duduak ka siko. Urang, Mak. Mak. Bia anu nah. Balai lah jadi bini awak. Iyo, iyo, iyo. Wah. Indak, udah naiak namo ati di urang rumah tu. Tu nak naiak. Urang rumah, nak rancak. Padi. Wah. Ya, baru santiang tu mah. Ya. Namo nan nengak tu santiang. Udah kan juara bini sih. Santiang. Udah, udah, lai. Bini wah kacang padi gulo-gulo, beh, beh sudah. Jadi, jadi, Mak. Gulo-gulo kan banyak-banyak sih gulo-gulo. Jadi tujuan ambo kamari ko kan untuak nan ka awak usuang ko. Ha. Untuak bisuak ko. Sia tu, Mak? Ado, pokoknyo ado lah. Jadi, tu mako motor apo nan ka dibilong dah, nan ka dilapi. Nak, Mak? Iyo, nak labiah dari 5.000 dah, Mak. Ah, kandak ambiak pilih kasadonyo. Bah, dia minta hargo 2.000 ka awak, Mak, ni. Pasti ya, Mak, ya? Woi, sangat pamurah sakali. Alhamdulillah. Nan ka diusuang awak bisuak, Mak. Pasti. Ragu lah. Abah. Ndak main barita raso, ancak utang kulik awak sampai sih. Ya. Dan ragu lah. Amplop. Oh. Tapi nan tadi ya. Ya, ya. Barani yo. Iyo nan tadi ya, iyo pasti ya. Bada. Nyo tu kok iyo betik biaso lah. Iyo nan tadi ya. Nak. Adia. Urang rumahnyo bendahara. Jadi pitih baliau kasado di Sapaket, ya? Ah, sapaket. Jadi kalau nan tadi tu, kalau tarang awak dak. Kalau ya layak ni, Bang. Kalau ado iko cocok ya, nak? Weh, pas, itu kaji manurun tu, nyo. Tapi nan diusung awak jo nan tadi, ya. Pasti. Nah, dah lah. Oh, iya, kan? Dah, tapi nak baru-baru duo kali lah, nak ambil siap dia ni. Ini kan. Pamanciang. Pamanciang. Dah, dah, dah. Manih, ya? Barang dulu dak ado kudo manih terus. Ini sesuai lo, Jong. Dah, udah, udah lah minum kopi ya. Ini balik ke rumah lah, udah lah. Ambil gampek. Tapi tim sukses, awak. Kalau awak jadi tim sukses, tu awak sukses dulu. Ambil ilmu, Sip. Bang. Di kue sendiri. Jadi, jadi, Bang. Minum, minum lah. Ambil lah, ambil lah, serius lah. Kok layam tu kayak gini, Mak? Lain, lain. Lain, lain, lain. Mak Lecet bagi-bagi amplop. Ko iyo jo bini lai. Baduo pasangan, tim sukses kalera apo tu? Sampai tu dah den caliak lah ko ndak. Aden bisa lo amplop banyak, den mintak lah ko ndak aden amplop cek lu. Jaleh kini ko ndak buliah bagi-bagi amplop tu. Money politik tidak boleh. Ha, iyolah. Kecek ko udah den cek lu. Dah, dah, dah. Apo, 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 kaja-kaja kau? Mana kaja dah lah. Mak Lecet samo Yeni, tapi nyo satim jo dah kecek nyo. Iyo, Mak Lecet kan bini Yeni tu. Ah, tu ah. Iyo, tim yo. Di kadai Mak Uyun. Bagi-bagi amplop dah, rami urang nyo traktir sado alah. Keceknyo, jan lupo. Pokoknyo tanang, amplop. Tapi ndak buliah bagi amplop. Tarang dah buat tu, tu dah rapek nyo mah, iko kalera gaca Lecet ko. Yo. Ndak istiqamah urang ko doh. Ndak ado pendirian Lecet ko doh. Jo ambo bajaleh-jaleh nyo mah. Maso ndak buliah money politik doh. Samo hukumannyo, nan mamagi, nan manarimo, samo hukumannyo. Yo, manga ka ambo dah tarangan, ka inyo lah dah tarangan, ambo mah. Ndak kini di ma nyo? Di kadai tu sadang rami tu, rami. Yo. Laki-laki baru inyo jo bini. Ah, kini baitulah. Nak jaleh lo saksi beko kau. Awak ka sinan, kawan ambo ka sinan tu. Beko, yo, beko siap, siap tampak, eh. Aku bini mu saksi ajo mo. Ambo nampak dah jo mato kapalo ambo sandiri, taranga di talingo ambo, ambo cibuak mode tu ah, iyo nyo ngecek, pokok masalah amplop banyak, yang penting tu ah. Iyo, pokok e kini kito turuik nyo ka kadai Mak Uyun tu. Nah, beko baa-baa kau tarang tu ka nyo. Ha, beko kau jadi saksi. Manga ambo saksi, udah urusan jo nyo, ambo dah urusan lah. Ambo kecek banyo, so nampak dek kau bagi-bagi amplop. Kau ndak baca sini, jangan ni, ndak ambo ndak tampak mah. Kini kawan itu lah mo. Pailah ambo. Iyo, pailah. Beko ambo ndak bisa tanang, ambo iboh urang dah. Kalau perlu, ka rumah, ka rumah bini tu. Ka rumah bini, yo. Yo. Nah, itu yang perlu nak beko. Ka rumah tu karajo ambo tu mah. Iyo, ka rumah. Di ka rumah. Yo, tu. Lah, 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 itu kito pailah. Lah, lah, lah. Udah, udah, udah. Asik ka rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Malintang mah. Oh, ciko. Pak. Lai sehat-sehat, Malintang? Takah iko sehat yo, takah nampak di angko. Pak. Minumlah, minumlah. Dah. Siko ko alah dapek amplop-amplop tadi. Sudah tu minum-minuman, sado alah nyo borong ko, Pak. Nyo borong, Pak. Wah, ko nan punyo karajo baduo laki bini ko. Tim sukses pi kawan sudah, tapi udah nyo tingga. Itu nak namuah ko doh. Ha. Aku bitu cek dah. Ha, tu, Malintang. Apo yang nyo sabuik dek bini ambo sabanta ko, iyo batua tu. Ha, tu. Aku babagi-bagi amplop di siko. Samantaro kesepakatan awak, ya, lah dibuek kapatang wah. Dalam pilkada ko ndak buliah bagi-bagi amplop doh. Ya. Ternyato Lecet kini bagi-bagi amplop. Ya. Berarti kan ndak ingkar dari kesepakatan awak. Ndak ado kato sepakat tu. Ilang kato sepakat awak iko, ya lah. Nah, baitulah. Memang awak dulu ado kato sepakat ndak ka mambagi-bagi amplop. Yo. Paham, mangko ambo tibo di siko mambisiak angkau usung tu, itu ah. Yo. Ambo bagi-bagi amplop. Minumlah, ah, bayia caca ka sado. Paham, mangko ambo itu ambo berbuat. Yo. Ko urang rumah ambo saksi, ya. Urang rumah ambo saksi iduik, aku aruih ka mandanga kini, ya. Iyo, saksi, ya. Aruih iduik. Nampak dek inyo Malintang maagiah amplop. Manarimo amplop? Nah, tu, ah. Iyo, Pak. Iyo, nampak. Kan iyo nampak, kan? Ha. Iko namo nan teh, ya, cadiak ko mah Malintang. Engak-engak suk ko mah. Nah, itu. Hah? Kuah, kuah, uda kuah. Uda ambo manarimo amplop. Manarimo amplop. Dah. Manarimo amplop uda, indak tahu. Nyo bantuak baru tak makan segala, segala sesuatu tu mah dah. Kalau batarimo tu tahu ko dah. Bini dah, bini. Ah, kan itu. Amplop sabanyak-banyak, saketek-ketek, ndak ado rahasio. Dan tanang. Urang rami, urang rami. Rahasio. Sudah ingek bana tu. Kadang-kadang lah amplop. Setor amplop kami, setor, setor. Ndak dulu pernah maambiak amplop. Pokoknyo piti. Oi, ah, itu. Nampak hanyo nunggu piti kan? Aden kalau nak Oh, yo, sajadi, sajadi, indak pernah bacarito. Wak tanyo nak kepastian lu, Bu, wak tanyo kepastian lu. Mbak, yo nampak. Pandai den ko mah. Pandai bana den. Amplop ndak tahu den, amplop. Oi, danga kecek urang tu, Rijal. Amplop. Ko laki den batanyo, ko. Ko batanyo, yo pernah nampak? Aden kalau ndak nampak, aden mah dah. Ndak mungkin den malapor ka uda. Ah, kan itu. Hanyo bantuak-bantuak urang binguang se lah, laki si Mimi. Bantuak baru tajua se lah. Kan yo manarimo amplop tu, ah. Alah. Ndak ado raso mau manarimo amplop tu. Ah, awak tanyo kepastian. Ba, Ma. Iyo ado manarimo amplop. Alah, Malintang, Malintang. Kalau ndak nampak dek Yeni mah, ndak mungkin Yeni malapor ka laki Yeni. Iyo, iko namo nan bodoh ko nyo, Malintang, cadiak. Uda kan model itu, bodoh-bodoh. Cadiak, cadiak bagacik-an mah. Cadiak nyo ko mah. Banyak, banyak. Eh, banyak, taba. Taba, Mi, taba. Eh. Ah, itu. Eh, lah kan. Dah, di rumah beko, kini dek rami urang ko dah. Di rumah uda caliak dah, caliak dari rumah beko. Den garumeh-garumeh sado lah. Cubo dah jadi. Eh, kaki suah bini deh. Amplop nan Malintang tarimo tadi tu ndak dari tim sukses? Indak. Berarti itu tu pitih dari ma? Amplop dari ma? Itu pitih anggota dewan nan dilantik kapatang ko. Inyo bajanji, kalau inyo duduak, inyo manyumbang untuak masajik keceknyo. Kebetulan ambo RT di siko, nyo titip jo ambo sumbangannyo untuak masajik tu. Oh, baitu. Ha. Ah, sudah tu, lai tahu, Cet? Ha. Maso ukuman untuak maagiah amplop jo manarimo amplop ko ukumannyo samo. Samo-samo pinjaro tantangnyo ko mah. Ha, lai, Cet, dah. Baik nan manarimo atau nan maagiah. Jadi, kalau model itu, Malintang pado masuak panjaro lo dek gara-gara tim sukses. Bai se lah minum surang-surang awak lai. Eh, bai se lah surang-surang awak lai. Ko bos, ko, ko. Nah. Bai se lah surang-surang awak lai. Lah, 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 ko, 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 pulang lai. Yo, lah, dah Pulang, pulang, pulang lai. Dah, dah, dah. Eh, capek bana jalan uda, mah. Amplop, ah. Lah, lah, lah. Ayo, ayo, lah. Amplop, amplop, bubar, bubar, ndak ado amplop, ndak ado amplop, bubar, bubar, bubar. Dah, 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 dah. Siko dah. Makan juo ka dibayia ko. Indak ado. Awak pandai-pandai Pak Bandaro, awak ndak ado pitih doh, Pak. Awak pun lai ndak ado pitih dek Mak. Utang lo. Utang lo ka dai. Lah, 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 lah. Naik, naik lah. Naik lah dah lu, ah. Lah, lah. Naik lah. Nah. Topon, dah, dah, lampu lakang iduik dah. Eh, dek, kan apo dah, dah naiak lo, pernah naiak lo. Iyolah, iyolah. Eh, amplop kosong lah jatuah kiro.